bhar tar siúlar Maidin na go bhfuil Maidin Caife. Again, sin an chéad Maidin Caife a bhí again an seo in sa graduate ar Bhóthar Ormeau, tá pobl mór again hartar an saomh again ag bon straid cook. Tá mas géirí rud breise chuir fáil don phobal tá rang mór do theismitheoirí again, agus cinneal grúpa bog den na theismitheoirí sin atá géirí níos mó amachtaí in sa phobal. Bheith chuir fáil dóibh mar sin seo ceannacha siúd, tá níos mó le teach ach seo an chéad Maidin Caife a bhí again in sa graduate. An Droichead tá rint rangana again, tá maidin rangana do theismitheoirí, Maidin cuairt agus Maidin chéad, mis sin muinseoir an dá rang. Ach tá cartas caithfidh agam le muir an ranga agus tá mis sé géirí go maithíonn siad an compordach an Gaeilge a Lord Stephen Maidin Seal. Tá mis sé géirí deis a caithfidh le go dtí gláteach le chéile agus an coppla fácla tá sé a fólam na An Droichead a úsáid an seo in sa graduate ar Bhóthar Ormeau. Tá ahan déanaí a freastal ar ranganí An Droichead agus a ghlacu páirte amachtaí sa gine ar agus éasta. Tá rangan a reachtal agin ar Bhóthar Ormeau ar thuna ceathrá fásta, so tá déanaí as jahiú agus an dá tradition an seo mo fáiste fásta a rud atáid Tharbheith brada leis. Deanna maidíreach cinneal síl socialta omláin a chur fáil do géine as Gaeilge mas maile páirte ghlacaí an sin buncloch An Droichead na pobl Gaeilge thógáil in sa chud ceantar seo i mbealfearste. Mar sin de tá géirí níos mó serviceí agus scríbhíochtaí a chur fáil den phobal sin. Tá deis na an neas a go mó golóir deis na an ach sin ról soginne mar agriach forbrethe Gaeilge na deis na sin na chothúd a gine.